Nos mandaron a salir, el tornado parece que pegó muy fuerte adelante y están cerradas todas las vías, los UVs, está todo cerrado. Nada, lo que queda es esperar a ver qué va a pasar. Los camiones estamos viendo dónde nos metemos. Todos estamos buscando dónde parar. Están todos los cuerpos de seguridad de este condado y el condado ya se están acá. Está parado aquí. Esto es un Dollar General. Está todo cerrado. Tengo ya 2 horas aquí y siguen pasando los cuerpos de seguridad de aquí del área. Y la autopista completamente cerrada. Han pasado más de 20, 25 carros de bomberos, ambulancias, patrullas.